Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian a hmasa bik ah a min thiang ka thangṭhat. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Jesuh Khrih kan hawi ṭha bik timi tlangtar in hmunkhat te ah thazaang lak ṭi awk in kan sawm hna i Baibal caang kai thimmi cu Johan dal 15 caang 14 in caang 15 chung ta ka si lai. Johan thawngṭha dal 15 caang 14 in caang 15. Kan fialmi hna nan tuah ahcun nannih cu ka hawile nan si. Nannih cu sinum kan ti ti hna lo. Zeicahtiah sinum nih cun a bawipa a tuahmi kha a hngal lo. Sihmanhsehlaw ka Pa sinin ka theihmi vialte kha kan chimh dih hna caah ka hawile ti tu ah kan ti cang hna. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Hawikom ngeih khawh hi a sunglawi tuk. Hawikom ṭha ngeih khawh hi a sunglawi chinchin. Phungthluk i hawikom ṭha cu sui le ngun an si an timi hla zong an phuahmi hi a dik tukmi, a hmaan tukmi a si. Sunday school kan kai lio ah tuanbia pakhat an chimmi te a hmasa bik ah hun langhter ta ka duh i Lian Lian an timi le Pa Bik hi ai dawng ngaimi an si ve hna i nikhat cu khua pawng ah an khua pawng tiva hmete ah khin siothlak ah an kal ti si. Annih hi tleirawl, tleirawl cu tu kum 12 in kum 14 karlak ngakchia mino a tlik a ṭhawng ngaingaimi an si hna i sio an thlak cuahmah lio ah cun an pawngkam in vompi kha ruah lo taktak in anmah lei a hung tlik cuahmah khan hmuh. Na kha tikah an ṭih tuk i an ai an kio i Pa Bik kha thingkung cungah a ran khawh chungin a kai manh i thingkung borhmi chungah a borhmi chungah ai thup. Cu lio ah koi lian kha lian lian kha kai manh ve ti lo i thingkung hram ah cun vompi ni le a van phak ṭung tikah ai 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 hngilhter, ai thihter, a it i le cu tikah cun thel vai vompi nih lian lian cu hnim le a hnar hna, cal hna, hmur hna, na khaw hna, hnim dih a paw hna, hnim dih le a thi rua tiah a kal tak i cun a kal tlawmpal ah khan pa bik cu thingkung cungin a hung ṭum i ther lengmang in ka dua lian lian vompi nih khan na hnakhaw pawng ah sau nawn te zeidek a tuahmi lo ko le zei bia an ruahmi lo zei hme chim a ti le cu cun lian lian nih a lehmi cu vompi nih bia ka cah ko hme cu herh bik lio caan ah zamtak a hmangmi hawikom kha vai ralring cang tiah a ka ti ko hme cu tiah a leh. Hihi Sunday school kan kai lio ah tuanbia pakhat an rak kan chimh balmi a si. Bawi Jesuh nih cun mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i nunnak pek hi a si tiah Johan a ngan 15 a hme 33 ah a kan chimh i cucu amah nih a tuah taktakmi a si. Hrokual rumra ngei tukpi in Pathian nih minung hi a kan pehtlai lo. Lungthin chungah bia tu a kan ruah. Abraham cu a hawi ah a ser. Abraham zumhnak cu dinnak in a cohlan piak tiah Rom dal li cang thumnak ah kan rel khawh. Adam le Evi zong kha Pathian nih a hawikom bantukin bia a ruah hna. Eden dum ah lam a len lam an leng ṭi ti kha kan rel khawh. Biakam Hlun chan ah hin miphun dang hna Pathian cu hro an kual, ral an tu, tluanh a haumi dirhmun in an um i minung hmanh in raithawinak tuahpiak an hau. Cu Biakam Hlun chan lila ahcun Pathian cu kan Pa timi dirhmun in pehtlaih khawh a sinak kha Baibal ca ah kan rel khawh i Salm 89 caang 20 le caang 8 te hna, Jeremiah dal thum caang li hna, caang 19 hna khan kan rel khawh. Pathian cu an mit in an hmu kho lo nain an rak pehtlaih khawh. An zumhnak hi hmual a ngei hrim ko. Kanmah bang Baibal rel awk zong an ngei lo, zarh fatin zong an i pum kho lo, hla zong an sa lo nain Pathian he hawikomhnak an ngeih khawhmi hi a rak thuk tuk, an rak fek tuk, an rak fel tuk ti hi Baibal kan rel tikah mitthlam ah cuanter khawh an si. Pathian nih vanmi, siangpahrang, biaceihtu, profet, tlangbawi hna le hruaitu hna sinah hruaitu hna sinin miphun cu a rak pehtlaih hna, bia a rak ruah tawn hna. Ral zong a tukpi hna i teinak zong a pek hna. Phun tam tuk in chimhhrinnak le cawnpiaknak kha a pek hna. Nawlbia pahra zong a peknak hi pek hna i a herh ahcun sal zong a canter ko hna. Asinain a hlaw thai bal hna lo. Mi vialte khamtu dawtnak Pathian, dingthlu lairel Pathian a sinak kha a thimi rian a khinhmi Israel miphun cu a cawnpiak hna i rian a fial hna, a ṭuanpi fawn hna. A donghnak ah Pathian nih minung cu a fapa Jesuh in a kan pehtlaih. Hebrew ngan pakhat a hme pakhat in pahnih kan rel tikah cu fiang khun in kan hmuh. Remnak a serter. Jesuh nih nunnak pek in Pathian he kan i rem ṭhan khawhnak ding caah vailamtahnak in hlei a kan donhpiak. Korin cakuat pahnihnak dal nga cang 16 in kan rel ahcun kha vialte kha Pathian remnak a kan tuahpiaknak kha rel khawh a si. Hi vawlei cung caan tawite um chungah Bawi Jesuh Khrih nih zultu 12 aa thim hna i mi zapi a cawnpiaknak hna ah aa kalpi hna, training phunkip a pek hna, a cawnpiak hna. An zulh lio ah hin zultu sinak taktak hi an pemh kho ve cio lo. An rak ruah ciami thil nih a phenh tuk ve hna. Saya le hnuzul, hnuzul cu Kawl holh cun ṭabeh kan ti lai cu. Saya le hnuzul dirhmun in an hmanthlak hi a tam deuh cu a cuang. Tlawmpal in kan hun zoh hmanh lai. Mizaw damternak khuachia a ṭhawlpiaknak hna kha an mithmuh bakte ah a tuahpiak hna. Rawl an eiṭi, an itṭi, khuallam an kalṭi. Pahnihnak, rili cungah ke in an sinah a rat tikah a zultu nih an hngal lo. An ṭih, mithla ah an rel. Cu lioah Jesuh nih ṭih hlah u, keimah pei ka si cu tiah a ti hna. Pathumnak, mithi a thawhternak le muihmai thlennak ah tlang cungah aa kaipi hna. Palinak, mi thong nga rawl a danghnak hna ah rian a ṭuanpi hna. Panganak, vancung pennak asiloah biatak a sinak kha bianabia phuntling in siseh, tuahsernak in siseh a chimh cawnpiak hna. Paruknak ah a thih lainak, a temtuarnak ding zong kha a chimh hna i a thawh ṭhan lainak zong kha a chimh hna. A pasarihnak ah a thawh ṭhan hnu zongah an sinah ni 40 chung caan a hmang rian a khinhmi hna kha a nolhpiak ṭhan hna i bawmtu Thiang Thlarau a thlahpiak hna. An sinin a thuhmi zeihmanh a um lonak a langh khunnak cu Bawi Jesuh nih a thawh ṭhan hnu i khuazakip ah thawngṭha tehte an hun sinak ah hin a si. Pathian pennak Khrih chung in an tincomi kha fiang te le ralṭha tein tehte an khaan ngam. Jesuh Khrih nih keimah nakin a ngan deuhmi rian nan tuah khawh lai a timi kha hi a zultu a hawile rual hna le zumtu hna nih vawlei cu a khupthal bakin an leh dih cikcek. They turn the world upside down timi lamkaltu ngan 17 a hme paruk ah kan rel khawh kha. Jesuh nih a rak chim bantuk bakin a ngan deuhmi an rak tuah an rak tuah khawh taktak. Khrih nih a rak fialmi hna rian an ṭuannak ruangah annih cu a hawile an sinak kha Biakam Thar nih tehte a khaanmi cu a si. Sinum ṭabeh bantuk an si lo. Biathli theihnak nawl a ngei vemi an si. Pathian a bia an i ruahmi cu kenret ngei loin Jesuh nih a zultu a hawile cu a chimh dih hna. Cucu thih tiang zumh awk tlak in an i nunpi i nangmah le keimah zong an theipar kan si ve. Tuchan i hawi le kom pehtlaih ning le hlanlio hawi le kom an rak umtu ning cu sining aa dannak um men ko lai. A bianabia ah Bawi Jesuh nih a zultu hna kha an ruahnak a hal bal hna lo. Zeitindah nan ka hmuh ve mi nih zeitindah an ka ti timi biahalnak lawng a rak ngeih bal hna. Pathian he tu thlacamnak in bia an i ruah, lungthin cheuhnak an nei. Muihmai thlennak ah Elijah le Moses te bia an i ruah. Culo ahcun kan Bawipa Jesuh nih khah Peter nang zeitindah na ruah? Me kan thla lai lo maw? Zapi duhnak in bia kan khiak lai tiah a ti bal hna lo. A rat hnawhmi rian tu kha a chimh cawnpiak hna i cu rian chung tu ahcun hawikom an sinak kha a thih lai ahcun a chimh lawlaw hna. Bawi Jesuh nih hin Pathian cu ahodah a si i zei rian dah fial le khinh a si kha a zultu a hawile kha a hmuhpi a tuahpi khawh hna. Bawi Jesuh nih mi vialte a kan pehtlaih ning cu a hme bik cung i na tuahmi kha ka cungah na tuah a si tiah amah nih a hme bik sinak i lak in a kan pehtlaih. Mathai thawngṭha dal 20 le dal 5 caang 40 kan rel tikah kan hmuh. A ṭanglum chungah mi vialte a kan tlumter. Mirum sifak, nupa, zeizong vialte bawi sal kan dihlak tein kan i tlum dih. Reverend Dr. Billy Graham nih cun Jesuh cu misual mi, mizaw mi, mihar mi hna he an i si ca bal lo a ti. Asinain phungbia cawnpiaktu Farasi le midepte pawl te hna tu hin an i si tiah a chimmi hi ruah awk tlak te a si. Misual, miphar le hlawtmi hna hmanh nih an fuh panh ngammi kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih kan sibawi ngan le kan Pathian cu kan hawikom ṭha zong a si. Jesuh cu kan hawi ṭha bik a sinak, bia kan i ruah khawhnak cu Baibal relnak le thlacamnak in a si. Theologian minthang Calvert cu bia an rak hal. Hi zat riamruam Baibal he ai pehtlaimi cauk tampi na ṭial khawh i khuaruahhar lei si. Na zumhnak hi biatlang pakhat tein tlang khat tein ṭial law zeitindah na ṭial hnga tiah an rak hal i Calvert nih a lehmi hna cu Sunday school kan cawnnak i kan sak lengmangmi hla te khan a leh hna. Jesuh a ka dawt ka hngalh. Baibal ca chungah ai ṭial. Ngakchia zong kha a dawt hna. Jesuh zaang a fah caah keimah a ka dawt, keimah a ka dawt Baibal ca in ka hngalh ti hi a si ko hnga tiin Calvert nih cun a rak leh hna. Kan um a har in kan li a leng sual maw tu lio ah hin? Kan ning a ṭi in boruak ruangah kan ṭih tuk sual maw? Hi hla te hi a ziah kan i sak peng ve ko hna lo ee. Bawi Jesuh nih cun vompi a rat tikah thingkung cungah a kan zamtak in a kan kaitak bal lai lo. Kan siangbawi te hmangin Laitlang ah Khrih ceunak, khamnak, luatnak le damnak thawngṭha cu kan sinah a phan i nihin ah cun Jesuh Khrih nih ka hawile tiah rian a kan fial duhmi miphun ah Thiang Thlarau nih a kan sersiam cang. Zei bantuk dirhmun hmunhma le sining kan phak zongah Bawi Jesuh Khrih nih a umpi lungthin a cheuhmi Thiang Thlarau nih bia a khiahpimi miphun kan simi hi kan thluachuah ngan bik pakhat a si ko tiah ka ruah. Hawikom ṭha hna an tuanbia te hi kan hun tenh ta ve rih hmanh lai. Vawleicung ralpi pahnih lio ah khan a si tiah an kan chimh chinmi a si. Min ka chimmi tu hi cu fiannak ding caah kan hun langhtermi a si. Benjamin timi pa hi hawi ṭha ngai a ngei i an pahnih in raltuk ah hmaisuang ah kalmi an si. Ral nih fak tuk in an den hna i aa hliammi zong an tam ngaingai. Cu lio ah Benjamin zong cu fak piin hlemh a si ve. Cu tikah a hawipa nih a hawi ṭha Benjamin hliamh a si i a tuar innak a hmuh tikah va chanh awkah ai tim. An ralbawi le a hawile vialte nih kal citcet tlah hi tluk i kuan a tam tuk in thopaw bantukin a zuan ko cuahmah lio ah nangmah tu na thi sual lai tiah an thlauh. Asinain Benjamin nih a duh lo. Har lengmang in a hrum ai cuahmahmi a hawipa cu a hei fuh. A hei fuh tikah Benjamin cu a hma kha rak fak tuk i a rak thi dengmang cang i a thih lai taktak te ah khin a va phan i cu i bia ka khat te a chimmi cu ka kawi na rak ka zuan hnawh ko lai ti pei ka hngalh cu tiah a ti i a hawipa kut cung a hawipa Benjamin kut cungah cun dai tein aa hngilh a thi ti kha tuanbia an kan chimmi a si. Kan Baibal tuanbia chungah David le Jonathan hi hawikom ṭha an si tiah Samuel cauk pakhatnak dal 18 chungah tling ngai in kan rel khawh. Jonathan cu Saul siangpahrang fapa, a pa rian a chawngtu ding a simi kha a si. Asinain a nunnak aa dawt tluk in David cu a dawt tiah Baibal ah kan rel khawh. A pa nih David thah a timh. Cucu Jonathan nih David kha a chimh i himnak ah a zamter. A pa caah cun Jonathan hi dalan a si men lai nain David caah cun hawikom ṭha taktak a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih caah zultu 12 kha a hawi taktak an si ko. Asinain Judah Iskariot belte cu Jesuh caah hawikom ṭha a si kho thai lo. Pathian fialmi rian Bawi Jesuh nih A kalpimi ah aa ṭom kho lomi ah a nunnak a hmangmi mirawi phiartu ah a tuanbia ai chuah. Kannih Laimi zumtu Laimi phun hi Bawi Khrih nih a hawi ah kan sernak thawngin pakhat le pakhat kan i zuan hnawh hna, kan sining kan i hrawm hna. Vompi nih a kan nam lio ah, a kan hnamh lio ah aa zamtakmi kan si hna lai lo. Benjamin bia bang ka kawi, na rak ka zuan hnawh hrim ko lai ti pei ka hngalh cu. A thi cuahmahmi a hawipa nih Benjamin bia a rak chimmi ka kawi, na rak ka zuan hnawh hrimhrim ko lai ti pei ka hngalh cu timi zumhawktlak sinak chungah a ummi kan si kha kan philh hna lai lo. Bawi Jesuh cu kan hawi ṭha bik dirhmun in aa ngeihmi kan si caah kan innpa miphun hawi hmanh nih an kan zuan hnawh, kan sining an i hrawm. Pathian khimmi rian sunglawi cu Khrih he kan ṭuanṭi hna lai. Khrih nih kannih cu ka hawile tiah kan au ve sawh ko seh. Amen. Bawipa nih thlawn chuah dih ko hna seh.